sy'n mae'n fwy mewn o'n o'r sôn, lladd mwch dear yr adran hines yn Trylech. O nawr, mi Dr Thomas fi'n gohebydd ni. Thomas, ti da ni? Ti'n iawn, Thomas? Odo, fi da ti sôn, odo. Beth yw'r newyddion ydy, Thomas? O, fi'n iawn, diolch y ti. Ti'n iawn i, Thomas? O'r un i da i gilin awr. O, i da i gilin awr, gyda ni gwrddyn. Beth yw'r newyddion ydy am Chile? Am Chile, mae'n glodwyr am Chile, Thomas. Wel, pawb yn y lan nawr yn gwrdd, fel, yn lan pob 15 munud fyrra, fel motorway o'n lan, chi fel. A wedyn o'n y lan, ond y boi lan bytha lan, mae'n gofio troi gole off lawr lan. Beth yw'n oed i Thomas? Wel, o'n hala fe nôl awr wedyn, yn troi nôl off. Wel, o'n salto yn twisted i fan. Yw y lan nawr? Wel, na dim to, a mae fe'n lawr y touch. Mae'n allan bwys ar yno fi. Mae'n allan bwys arall awr i neud o fi. Diolch i ti, Thomas. Hadyn ni'n update edrych. Thank you. Reit, lladd mwch diaf. Oedd ffarmwr Mr Williams o Drylech yn gysylltiad yn ei gynne. Mr Williams, ych chi da ni? Wel, o'n ddeg chi'n iawn hwn. Trwy mai, Mr Williams. Beth yw'n gwneud ti y mwch diaf yma? Beth yw'r problem sy'n chi'n y fan? Wel, mae nhw'n cyntachu lot bod y mwch diaf yn spredo'r TB yn ddech chi'n gweld. Mae nhw'n ffonon i lan i cael gwared nhw'n chi'n gweld. Ar y sleig o blwch, ar y sleig. A wedyn, mae nhw'n ffonon lan. O'n nhw'n seithi popeth sy'n symud, o'n nhw'n golwg cystia, chi fel, popeth i a gweud sy'n symud. Oedd e, wrth gwrs. O'n dino bore, o'n i'n cyntachu a ffarmwr, o'n i'n seithi buwch yn lle am ddichen bach. Oedd ddim yn dda, ne? O, ddim yn dda, gwbl na. Oedd e'n cyntachu, popeth i a gweud o'n i'n meddwl, am y bwysig. Na chi, Mr Williams? Diolch yn ôl i chi'n ffôn o mewn. Oedd e'n problem. Wel, mae'r frenhines di cyrraedd Trylech. A tro cyntaf di bod yn Trylech ers blynydde. Tro cyntaf di bod yn Trylech. Ond ni draw nawr yn fyw, live nawr, so di marw to, yn fyw. Draw at Ryan Evans yn Trylech. Ryan, ti da ni? Wel, o'n ble, mae Mr William John yn hyn. Mae wedi bod yn gweld y Queen yn. Wel, siwr oedd i William. Oedd hi'n very good. Oedd hi'n gybarchus i chi. Oedd. Fi oedd hi'n cyfarch. Wel, bach o'n problem, achos oedd hi'n sefyll yn lein, a si wwmp ffra, a di wwmp ffra llaw, yn cwntras. Wel, fi'n iawn am te. Wel, fi'n credu bod hi, ond bydd e'n wir sioc pan dwi'n si'n hwn o slit pan yna. Wel, oedd hi'n cwntras a llaw, oedd hi? Wel, hwnna ffordd bod hi'n wir cwntras wedi. O, yna chi, yn iawn. Wel, nôl o'ch chi yn y swyddfad. A pa wedi nhw'n bod cyntaf ysgwylen, o'n i'n bod o'r un yn ei chali.